Promé bia nos a hasi e kos aki, añanan anterior nos no a hasié. I dikon nos a hasié? Pasobra nos ta hopi preokupá, Ministerio Públiko ta hopi preokupá pa e kantidat di proseso verbal pa delitonan den tráfiko ku ta wòrdu repartí. E ta dimas, e ta dimas mes mes. Tin un repartishon den e diferente sorto di proseso verbalnan ku a parti? Sí, nos a traha, nos a bai registrando tur kos i esun ku mas tantu ta repartí but p'e, proseso verbal p'e, ta fahanan di seguridat. Te ainda muchu hende no ta kore ku faha di seguridat i aña pasá polis a repartí 4746 proseso verbal pa korementu sin faha. Esei ta dimas i esei Esei ta nifiká tambe ku ora bo haña bo den un aksidente sin fa ku e chèns ku bo ta wòrdu heridá den e aksidente ta hopi, hopi mas grandi. Entonces nos mes ta buska malu pa nos mes bisti e faha di siguridat. Si bo no por bistié, tin otro trámitenan ku bo por hasi pa bo haña un vrijstelling, un karta di bo médiko, bo tin ku pidi pèrmit, pero e ora si ta esei ta e problema. Pero djis pa nonshalantheid no bisti faha di siguridat no ta normal i ta kontra e lei. Mi ta daba un otro ehèmpel, korementu sin rijbewijs bálido, esei ta number tres den e lista, 3736 persona den 2014 haña un verbal, un but, pa kore sin un rijbewijs bálido. Sea nan ta tine kuné, por ta nan ta tine na kas, nan mester mustra polis despues, pero nan e proseso bal p'e si, òf ta hende ku gewoonweg no tin rijbewijs. Muchu hende na Kòrsou ta koriendo outo sin rijbewijs. Ta bai evaluá ku ta bai bin ku un kampaña òf algu asina? Nos di Ministerio Públiko a disidí ku nos ta bai hasi e e problemanan aki, e kantidat di proseso verbalnan un punto di atenshon den diferente reunionnan ku Ministerio Públiko tin. Ministerio Públiko regularmente ta sinta na mesa ku polis, regularmente ta sinta na mesa ku minister. Tin diferente tipo di overlegnan asina y Ministerio Publico ta bay trece e koki dilanti pasobra mucho mucho proceso verbal ta wordo reparti door di polis. Mi por duna mas ehempel, loke tambe ta un problema grandi ta coremento di auto sin seguro. Lego mai cu e ta perhudica bo mes pero e ta perhudica un otro hende cu bo ta causa e accidente, bo ta dal den dje of por ta den un edificio, den un pali luz, whatever, e cosa ta trece hopi gasto cune y problema den nos comunidad. Korementu di ku ku telefon na man, Sharifa, tambe ta un problema. 906 proseso verbal a wòrdu repartí ku ta, ya, ku ta tres but, tres proseso verbal pa dia, si bo wak e bon, ta wòrdu repartí. E ta muchu.